ar fynydd y gwryd, mae'n gyfnod cyffroes i gynllun ynni cymunedol. Wedi 19 mlynedd o waith a gwerth miliynau o bunnoedd o fuddsoddiad, maen nhw'n gobeithio dechrau cynhyrchu trydan cyn y Nadolig. Ond maen nhw hefyd yn poeni y bydd hi'n anodd ar gynlluniau tebyg o hyn ymlaen. Ni moyn cymaint o bobl nawr i wneud pethau gyda yn ei adnewyddiol, yn ei cymunedol. A i bobl newydd, os maen nhw'n clywed problemau neu problemau grid neu torri'r subsidies, mae ddim yn rhoi y neges iawn i nhw i gweithio yn eu cymuned i wneud rhywbeth amdano. I nhw yn teimlo mae'n gallu wneud rhywbeth amdano newid hinsawdd. Ddechrau'r mis aeth cwmni tyrbinau bach Endurance i'r wal, a nawr mae cwmni peirianyddol Jones Brothers o Rhuthun, sy'n gweithio ar gynlluniau ynni gwynt trwy Bryden, yn rhybuddio bod polisi Llywodraeth Pryden yn bygwth rhan sylweddol o'r busnes.